Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu wabokiro wanjani wabokiro wanjani wabokiro wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokiro wanjani Mwanjo murigele ya Ensoko TV karibu na ande ya somoro beribu koro geito kero ko nyora kredit kori ala misi chinsa ibere goro hime ya Ensoko TV station ya yona mbeyemo yoko kini aso monu weke usi na wewe ko seminar ya bente ko bagako gendra go sena ya gendrete ase ensemo yo kwemanyana korenda ege koro geito inyora no mugusi no monto manyire ege tinginye ke ngaini umugusi no monto manyire nga no monto weto masemere moya ya kirengaki naigo ugo tukutarie ta umugusi go sogo tukutana nege korokyo umugusi igone njira yende togo siria oboroso gomanya getinge na erbia na ekero konya ko bagukoriye ri umuroberi okera lituko kwanyara gwesomya na kumanyana nona bana bali bari nyomba ga bungo basomyo reke gusinya ore ko umugusi ogernona somo nubwige soiringo tebore nga mwachamira ni mtumwa so nerbia nga tobeke ko mo helio kobera ase emira yo umugusi ase litukoria rero nigo mubegeto bogaka mengo nyancha mnere naro iyo rachiko bagago tuerera igoro yeke gusiyeta na rero murobiri litukoria rero turarigereri engwana ekorokwa ogotoroba manjo murigeri engwana turachiko na litukoria rero no gotoroba litranya rikistimini mbonde yenda goturikira ujumbe ase nambe yora ase screen yao na boigo goturikira achi ujumbe ase mitandao yonspi Ensoko TV karibu sana wachakire goika omwerimbye mono mogaka mengo nyanja so wanja ukora na Ensoko TV tingi ogotoroba na inche sirietera na inche mengo nyanja indu kurware ndwete bomwagamo bukimoli no wasoni ya nyambiri lieteri ogotoroba yama moja aliko nyorekana abara nyorekane aso musaja usanyorekana aso mukungu ina family asa family ya mmoja na bagutoka mmoja ya gutoka ororo aya eternity oyo mo bubia sana umugaka ne ruri kubia mono ekwera ere uno mutubwenka wetaniwe kera etaniwe otebiri nuri ya mo nyaitugo ya bale komo motebinte bingo etaniwe eke mukiare kogera umukungu atoro umusaja n'ubwibi kogenda siko yenyoma kero umukungu ajire siko yenyoma n'umusaja yemo yali bali goja bagenda amu bakuri ujire pakasobo ate bingina tali isago te nina amayeko rwate bisenga umwana uyo uzumuzi watu yituna bwatoko moja kumubeka irane noko ligiembuli ngose engombe makosa inkororeka nari nyanyi cyayini bazi bamwe kuro barangiria umugaka bwe mucyori ngumbo munene so tari kasaba ngala yo gusozora aka mengo rero ore bwango ogotoroba ninjira yende nga no kogosana ekero mwe gosana no muntu tari mukungu bweka na moko gosana na mumurumi no akuriana ni gento kiao antira nenga na akuriana ni paka gotorobe paka ko egento eko ogotoroba na mengi no gwetana guika kobo gwetana kobo kero mwa itanire bono kuiranirana nere yukuruka nga bono na gotorobire nyabire bono nuyo nero gotorobo guika gwanjira nanga ya mamata inaro nyabire togendere una twali ono litangani ngwanda yi ogotorobo gotangani mubweka nayo mubogotorobo gotangani ngwanda ebinga na bakonyorekana na andake oibi asenyomo umusaja gusoma mukungu kwanyora na osokre iswe yenyoma mono mukungu injira yende injirende
nukumwiraniri gubi gusuku misbehave omotebiki usomotebiki tokoriki nero teba tokoriki tokabang'usanana Abase batimbara konyora babwate obochai ase omosacha oyo ng'a mosacha oyo kende ngeyang'onyete oyo bono nabenge nesa namwarega kere ikirenga kikamuna iye nare iye egendere kobe nare oria basi kwenda bono agechigu gose omosubati oyo omosacha agechigwate ng'a bono omosubati naye karenda seino ano mukungurende mukungu karenda seino berororo igo enchera yende igo bono naki igo bono akoenda sobo atebi ng'ine ekene ninche nabwate amamocho aria ase nimburi bagambe nomogaka omwabari oyise ise omoiseke barangeria abagaka bari baria bamanyete omoki oyo bamoteba bana mbamochanete omwana nacheta bono twasabire rende egento omwana ngochane egento abwo motakuna amang'ana monyarainishe bono taraikera ase okogenda ase eamate iga ande ake ase chinyome chibe tobwate bono egose kare naki bare gokora ekegusii gosi nabo okonyora namwagose iga eyarenge ng'a nekebetereri ng'arasi bono mochi kwenda gochiari mochi kogambera gose nkaga iga manto mbaye bare koganyana amang'ana bakwane nonya nabere abeko amamocho naraetaneti ekoba ng'ati atapati ase emeri ende nero goikemanya bono omomocho ki arenge kogamberwa nkaga iga atarachi kogenda nyuma nona omosacha atarachi goikera egetambokero kiogoseri omorugi oyo erimocho eri mono riitwa kwana eri okogenda sigo ya nyoma naende ore nomaene ng'omokungu oyo ororekanire iga komobeka atige kare omotenya akitiga igo rende tiga igo nocha otige aya oyo arenge ng'a lasima nyoko na iso bamanye eki gwakorete twakiri tokore giki bono omanya korwa orende ogenda mpaka sobo bwanchera nang'a eki nakorete naende goika atebi ng'ina na ise ng'a nanchire gotiga nka sobo omumura amang'ana ainkora akwanwa are abarimo akwano abakabere akwano abagatatu omumura bwateka ninki gwateka okona oteba ng'a inche nariete eira yago eira nkonyuome eki bono kwamocheire igana bono egento kero ororo nyoko kare moyo na iso kare moyo ende obateri iga amang'ana narakoragambirwa agwanchiranu nabakokoraki nabakoereraho bono ogotoroba oyo iga omosacha ogechigwa oirire omosubati ase omorugi oyo oseri gwochire kwende tari ere bweka okomoseri teamwork mbando ki bare gotumeka komoseri nka abanto bari ba nyomba yabo abakiare baye onye enyangi akorete gori bachiete enyangi bagambire banyorire chibung'ari bao omonto araitwe agenda mpaka sine naki bare kokora bamanya ng'oyo omochire okera nabo omonto agogochaka omonyerere nyore torakora uchunguzi yago chibo onyore ng'a nogokora tikiarenge egento omonto akobasuka igo gopima bare bang'anyana naki egento eke kere naye omosacha togocha koimoka ng'wacha moka obusa ng'a omokungu oyo nkorigia ara abasacha obosoku na igoro yago goika okoba na ekeene na naki omokungu oyo nabwate omosani omosacha naende ekero aboriwu ng'ora tari gokana ngwanchera nabi oteba natigire naende ocha oiba naende yaoroka bono mpaka yacha goikera naki yabeire bono too much natekire bono tiga agende sobo ekero aikire sobo nabo akomenya wiki emo wiki ibere ya gatatu ng'ina rende bakwane na ise batebe ng'aki agotiga abana aria okarega igo otebi ng'ina obobisi bwaye bwensi ng'ina rende barigie rimocho rinene kabisa buna erio na eng'ombe yari korigia bakorete eng'ombe mbora nsobo bono oyo gosite omorugi oria ogosite nero okorete eng'ombe nero okoewa eng'ombe korusobo orete eng'ombe korwa rigocha bwate ching'unchara ibere na amagoro ane eng'encho yaye ninki
ibono boro kinga tingo cha gukora bakabiri na nchiro nyabiri tingo cha gukora bakabiri ni matara leta ng'ombe yungwenda bari batware gikaro na kyo muroberi yobo gosonsoro ore gokora ekero aikire sobo onyo ikamagoroba gukura matuka 3 ina chamuburie na kuno gwajite liria jabona tari kora boli kwali gani unga nchura kirere na wongi na kora na taliri achira kiai mukibinde ga chinse chinsa ngapi ya dante wanu muru sengora mubuli ngora omotebi kara motebiri omanya korwo na kinse ya gambi ngabono tigangira ne ngushia ntorobi wanu roje iteria nyororo gokora kubwa obokobugu ekoro bokobugu cyombo kigwali kigwira na kurwali ukia bwana rindo mumru inero ibwanjira na ngaya mukauti ga gotorobe uirana otorobe nginjira ndo gusaba mabira bwana rindi mona gukagaria report ya tumu usobo uja kasobo mu saja amate yamangano mwana buna chita nduru chama macho naroro korera na familia yao mutu wanchiri eke gutubwate kekonya na bana korera tebi umusacha embwanje kegwa kekonya na bana musacha tebe jikimbwata bana basi aba murabona baso balia bone ko bateme ngombe paka neraru ono aswako gambra ni gali sobo murugia sobo mukungu bako gamba abao na bako gamba abao abona ikibaje ko gamba nga mwanjire kwa Bernandrie uri aretire ngombe kurwali gocha abayitabira ni nkuru bare ngombe bama ko ko gambra gayo bamanya kuruo batume report aba banja sobo mu muranga ireta yamanya kuligiri kwa bantu banyete magocha ngombe ina kiya nakoreta ngombe alikoretwa ngombe taragota muno nabusa ngebe chimori isato inye ine rengo tumono ine ni eli mono nja alikoretwa ili nsae eli gono musacho gotorobu mukuru naro kuruwe na komo cheiri musacho agara ora tara gora na somo kungu azo bogungu era koreta ngombe benga ya bigire morie ya mu wetani muchiagu yata muyaja yaligire rigwanga ekweli baro renga mtotageto wirio bobe na ende bono mtotagete uyo bobe ndere nganda mangana yasire nige ndukyo bole merali sana ngai wetu na kindo je style ukara gukira gukwa no ngora sana one kero ngombe ria jira musuba juru ta mambi yayi yenda wikaga kole noko ira chibande ipinga asio busi aineke amarua ye within 1 week marua ria kale ari kuinekwa matuka 3 akarangwa naenda kura matuka 3 bituma bare gerambire birabu gasini bitume birabu bono te ba mana ya beire tikangore ndukike tikabantu batirinde nsaba mabira busibwa boga abantu bekinyureka ona abantu bale goje bekinyoro mbara wonsi kinyoro gima gose ya materi yabo yini omana wochangina na ise mbali ko boronye bali moyo kasi nichaje aba ise moke abantu bomucha babo ja wikase ise moke bwenyombe ndi abo baisanire baikaranza linde batereka maru onangiro muntu rubonyoma uyo lengo ekerekyo kiro muntu ari gukuna bona kara kunire kyabanga bono lete kwendere munyenyenye ngombe yanye uruboro kunga kwarori ngombe yale twe yanye ewoche nyenye bono te ungarore ikiema mocha akorire mocha ngombe mne gutakana yanye
igo omusonsolire naende omotorobire Ile nsemo yomo. ensemo y'omukungu Ensemo yomo sacha. Kuchakira sengo. ensemo y'omusacha ere emonyete tagatangire konyuma abakungu wetani oyomo era nancheire ekitoko omosoera omunyare aya gento oramosoera omunyare nokwiba ebinto basacha mbere bakwiba ebinto kurunyomba omukungu nere okura baminto omusacha oyo nkwira ari kibakuri omusacha oyo nkwira ari paka bono yaja yaikira abantu bekenyoro garia bamotengera barorekere naboruti ebinto bitinga yatura nari abantu ino baramonyore bamoepiti agora bamoire epiti lakini rinde tali muno bakale barekoba omonto epiti ndero ekore omukungu omomochero onyore epiti igo nero ogwita igo bare goteba ng'a yaya tigairane arigie enchere ebinto ebi bionsi tobigore naende ebinto na ebiayaonia tochi omukungu agochansa bono tiga toirane naende tobigore omukungu oigoire encha omosacha rende oborire buna onaniga oroche nakio gotagora omoichi ogo abana okobogirera abantu bakorokwa abaiseke bao okobarama bono nkio ogokora oteba yaya egento eki bono abagaka baminto tigangetike reta bone egore abagaka batakumera amang'ana egento eki kere kiga amamochara amake yakogenda na embori akororekana na amanene yakogenda na eng'ombe bono rende omogaka ochi igoro origie embori oreta otebia omong'ina tiga toigwane baigwana rende amang'ana ayia yaera bagenderera obogima bwagenderera igo tari mokungu bwekore komochagera atoroba omosacha nomokungu na omosacha nkomocharenga yenga buna bono nkoragamba tore abana bare morito ntoigete ase tokoborinya lakini omonto obeirete omwana oyo morito ere ororekanire omosacha oyo mbona waikaransete kanisa amae ere bono nkige kworoki ng'a namochete ere waikaransete emoteti omwana bono ere ase eng'encho nere ekari obogoirie ombuti abeire enene yamoreirie yamoikire ase komorereka emberera yamochakire gisungusungu onyora omwana abantu bateba pole sana lakini ntwateba naende iga Akonyora gosoibora. akoibora ntwateba naende ase machiko aito ya giadventista tugateba nyomoise omomura oria ore ekanisa nere agambwe moise koti gamotebe nere agambwe atebiwu ng'a eye tari ere eng'encho buna agotigwa naende omoise konde agobeka morito naende omanyete omonto oyo obwate omong'uso oyo nagende esabari ase getatande sana mpaka anyora omonto akoebereria nche Torega abo abana abake barabumba bwate njirende mosae ochire ochegire ekenyoro amang'ana ekamuna iyo abeire aro ogotoro bangotumake kwarenga aya mosae nokogosu na ekiranya igo otigu gochiabu inko kwetani bare ng'ura tomanyete bokeire ari gwasange ochoronganirie oria ochire kurugerwa omochi bwa abanyene ochire gokung'unterwa ekirandi omonyene abanyore nabakomobeka igo ogotama naende taigo otitebi nyoe ase eng'a momura one agete bwone nkamochwata aya agotiga igo ng'a omwana orenge amang'ana oimotige abasae nkomocha bare nonye na abaiseke nonye na abamura nkomocha bare bono eratogekana omorogi ochire okorre oboibi nabwatike gonderia naende onyore na obeire mosigo naki bono eyio yare kogosonsoro eyio yare kobwatia ebinto ebinge eyio omanyete ero bono tirareta amang'ana aria amanene aime
Korekera nyongire musigo naende bwanchire eng'ombe igie gocha na eng'ondi eche kigocha ibere kwera bono mpaka babikuuse barusi gochianga barengani ente kebe kware gwanja abantu barigirereti bagorusianga abantu barigerereti abatanga bona mang'ana inakora natigire pi twangura arapa ngokorusi wona bonsi umusacha uyo nuri barusi gochianga bataibu bono nkubairanira nitule burunge bono eng'ondi eria ekonye ikoretwa yabuturwa gatigati barenga mbali barairinde abone barigeti gochigoro gose yabarigiriraniti koro yabutuirwe musacha wenda guchiane yaye nuri guchiane yaye manyinga itikagatia bono batanga gindi bale teisiko gosanga yono baba bagakora sa abantu baro guchisiko ande mugasa saa 3 saa 4 saa 5 saa 6 maana yaeri bantu bende kunywa maru igo mukungu ari kurinda santa baise ko mochaji gokorerwa ibikone bunende because wana obusoku obwareta irwo na kero mondo manyire naki manyire ororekani buna ororekani obusoku bwaye igente kiari gugitika pi gugitika pi naende gentekia bwanchiranire ikino kiari ko bokente kia so musacha mukungu bwanchira ekarangete mburo boko bungu kubuli oikanchirane naende buna akorerwe kwende ikigo pakatige pi akore kabere ngende ngai koiro okorwa sa time obase koiro na ndali mocheri bono obaise koiro ari mocheri bono tubwatiase wakamengo taragabu na somo tumukomo keyo Mwanzo murigeria Bwen Soko TV na kwanyare ko bagukwe gweto gende gukwanda igoro yo moroberi omugima igoro ye nkwana yo gotoroba na kwanyare ko bagukwe gwa mengo nyanja nyare ko bagotweranga egesusuro kiare ko begetindi mono ngeri ngokonyora no murugia osokire isko yenyomo nabo igo ochire na omwana gende getangani andebiri ngani igo bare koretu mugaso igoro barusi buchianga babere iyo ero mosacha no mukungu barara eng'ombe yachicha nabo igo neng'ondi eng'ondi yabaganuka bire ng'enjo yende chinseme chibere amanyinga arirenda abagatigati igaiga munenjere yamo yogosonsoro egento kyogosoko sana mwanjo morigere twenda somo tumukotokoirana torigereri igoro ng'aki ogotoroba kware gochana ne mono ekere kwanyorre ng'andake omosacha osirre gose omokungu osirre getera nyari Stephen Mbunde bya mono bali bagenda tutorikera chi ujumbe twenda somo tumukomoke ene Soko TV wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani bwabokire wabokire obwanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire obwanjani bwabokire Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mwancho murigeria Bwen Soko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase ebisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kuregase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao
nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie ase gari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso twanchira kobari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambi. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekera serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomagusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomobusi nobe gokomerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole tema nainde torole wabokire wanjani wabokire. Bwana nando mwancho murigere karibu sana meyo murubiri bw'Ensoko TV kere ritukoria rero twenderete ko batugo kwanda igoro yengwana yogo toroba nigo ngendete kumubiko moga kamengo nyancha yo ngendete ko baga kongereseranga kigo toroba kware gokora ntwatigere ngwana yogo teba ngandake umurugi asoke isko yenyomo nabo igache no mwana ngakibare konyara ko bago sensorana moga kamengo tuchakrega umanye development tiri gotenena ngako bagwachire asangao uri ukuiranere kororanga matagite mugendere komo bakomo nyorera umwana lakini ayo mungaine testiri nyambu bo yore lakini ubwate bo ekara nyorera umwana uria bachire nere umwana uria akuru kwekemerwa ekemerwa basi umusacha moja ni ukule kwa munyu mete chombe n'urwete
gutindika batarareta imburi enkaiga banyenye ekoro banyenyire bona ina yokorigwa mang'ana makongo yokogenda otongeria omusuri Koiga torega bwa mugaka. Kokongira bwangu. Umukungu oyiga. Akongira bwangu. Umukungu oyiga. Oyo so Kristo inyomo. Okore iru na twate bana bakorre kigusiba akore. Na andi kinyare kana ande muna mwanya bandara urumwebwa. Na ande enda akore kwende yu amenta abana na abana bagenda kosokorwa wetero boibyo. Amwana kiara koba. Gendo ngia yo koruka biri. Kero korurimo. Musacho yo nyoko bomuremereria yakumusasa. Kumusasana. Akumutiga. Ogenda ukwani abana urura abana school fees. Abana abe bakara. Ya no usangi na abali. Iga abali. Mona ereta ikura. Taikurara mwayo. Ukuno kugo sasa. Bakungu bakungu inyagesase. Nyagesase. Tai nyagesase. Nyagesase usasire. Uyo usasire. Bone kerusa sine keru mukungu wetanzia majiko y'umusacha bono gutikire obe bunule. Lakini ngabona abana bae kubaro nabo chiombe abantu bagugira abana baho boko ugamba mangana yo. Nabo gutara oyende gukwani abana baasi basogete. Era bono kitabijana gumutikana chirocho. Ekora muguzita atagete kuita muntu. Bono ama mocho agendereire tako musacho yukura mukungu tigere moyo nero uya mutindika tako mutindika embuli ya konyenye kronya nyenyiru eyiku uyo nero kuyiko monyene amanye ko genda aliru ese sanduki iriere Ebeka no mukungu. Andi mwayo musacho yawe Nyama kiaga yega. Nyama chianda muno chikuru kwenda asi e combination ya mami enkoro amara e combination yiyo bwatembo sonto toime boke matumbo acho byo kuma igabe kemuno oye amiri amanya ko to ocho binainde akuni mwako ye munwa mutikere atebe uyo kwete nono kibare goteberanga anchana kimure moyo muje wanjanira ekero toje kubikire gitondo bukuma muno andi bone kero gwakorire igo abantu bagukuiruka sana bantu bakuruke kenyura nori gokwa nkakinyoro igo omotoro biri amanya okora ndukike mambia amanya korwamu engureremu enguru ya kuri mu mambia igo bono bitukeria akora ndiri magoro ukuno kukware ko wanga musangire igitondo musangene igitondo inili ngana lyo busukuri besana no baro te bangayiranira nako muri mapema muche kuiranira nekere mbura yature kere bakore iri butuko ngo tindi yango na chake kere bakore iri butuko bando kyo gwenda ko beroro bamuraho mwabu mutaja chikase ni kiaye aba kenyoro kilikia bando barari tali bange batakiri batoka bando batana babiriga bagwitinesi mukungu irinde mambia otevirunga bono bwato bukumbe yani bwata amaraba utiro mwako osibukire ngora nere ya chite gusibwa ngo igana nde neri ya chakire gusirake ngwana elia umo kero umo saja sirire umukungu akubeteli kuruta maraba ngwana eli bona yo mwako mukoro gwike gusi kwangera sere nganya ore konyora beta nire mbabwenta babwati miroberie era abamba bwati miroberie iga umukungu yo chire litukoreria matanga ohita iyo rainyiyo abayige family okoba nabwata abana ba omochio iga bataki kumubeteli ngera asmaru tamaraba Kiki wenda okorwa seke gusi abonye toro aba gusi nabwente umo kweno mukungu nabwente kuruta maraba
ekero toro obuna abagusi abanene ache mambi taigokora rukende era akurira ari ebanda akure onyugucha kwira na maiko gambwe kerairanete no namara batabwendi kuruta tagwenereti egekora tari ngiriti ase obokoreri obwo maita maraba nigintu kingenjo sana tukibara maraba ngi kuruta maraba kende nkeyo lakini it is a very big significant ekworo kinga obwamate bwo sacho yo no mukungu oyo buya bule ekworo kyubwanjani unanjiro mulisi ndenge tinde kanda abantu sana umuntu ta banyene bataruki batarutetia marabo tinde ke bagakale banda basangu atindikire abagotera nganturuki gose kwende yaba ega maraba namasikani yo muheri yo muntu yonje gende no kwene kina orari orarire naye namugute na ngoro kiroro ngobo no bwanjani ndo bwanjete naye narutira maraba ase Kristo ngira wana dena ande ukoro kinga ene Kristo ta samaraba aenda na bongo teba boyo aya na maraba eso monta ruri na siriro na indura na siriro na ruta kabiri batatu ba sinama na otebyo mo abana nyene na inuruta na baige chiko baruta bakora na ndo nde nari yaya ba sibono rindi tubirira na ende ngintu ngire kinginju sa matanga ikuru kwa machi amachi ari bono bantu bagwisaba yakura ng'abantu bakuranire n'oyo ndi bagoja besaba ndibuna bakure mbere gabatubirira yayera bagwisaba amachi bagwisaba na bali balinge kulima na no bagutubirira no bagwisaba injira yende ngemene bino twakuranire bono n'oyo mwete karo muntu isabire nkonyo bo yagutia ya lengo mundo wekuru Pontius Pilate yaligirire tiga gasoka siku nero muna jebi anda gasoka siku kubuli abayahudi ngingo mokolero muruchino bakamungena akaisaba ateba mabokane tamukuniti karamu yane tena kitikineke amangana aya bayuro yango biro yitu na bana baitu maraika akaliga ni karamu yechuma kai iga machi negintu kingintu ese mwana bantu torega muntu cyo kwanere yaso imigoro ya makweri yo mugusi ho kweni wakumo mugusi ana na mwana no cyongereza mbintu ki iro rumoro bitura cyo kore wiki gocha mbintu kibira cyo babiko rigere wana na mwana se amana yo kweni umuntu nande andake yo monda debire ngamonye ni asikoke nabutoke gochutiria ke gwa igora ke tuje keke weekend eso boime enyorekane omo sacho yiga oeniwe ate morugi yiga nche ginja kweni woko banturi kuikanto konyondra nyago sonsondra sonsorana nae nche bona sama tangane to jorute mara nande njo kweni ukwa nenda jenge ni gosena sigete oko banju moswati yendo sonsara ne dinere oyiro mukungu anyo meta bakungu babire ongu weta morugi motangani eba jite bakasinya nesta yeri wande inga wo sasa omotigire ojira so mukungu yo kabireke usige gadanga abwenda ni wekara asira abwenda kweni wase nyombe nene lakini nyombe nene bono oyorire iranganje tinda gitikweni nyombe nene because kanyora ntundraso sorana ugiye chikia bata enchete de kweni wenyombe abantu baito babwatu buchingo ubu kara uringe nyombe nke obuyage temboro lakini tichibiri amachiko uri gotenena machiko yo mugushi yago tenena mwana ikigwata biritani mono bagoteba bayibweru mose na teba mata nganti ndikumo mukungu moke tukarangirigwo tukaburi mukungu moke india cha tarakura myaka 5 wono mu makichu mwako yako mukungu manende banywa manete mwako 68 aba murano wabwate bali odode busho mucho kula ali ate kutinde ko mu mwaka tukatebi unubuchinga tigatomweni nyombe nene yagachiri buya umuchimiji yonsi jagachiri buya igege ntunkiro umuntu kabaraire no mukaye akamotebi ngancho maiti naye wikanyangite
Ndikia mara kuna omonyo kasika abantu bamana kwa koleta. Tugia kila sende ngote bamangana ali ngote byo mwanje karago kwega naro koleta esa matanga. Matanga nyombe nini. Yale ko iru njere nembiri ko iru asinjire. Lakini barabete lichi kongo teba lichi kuri mugusina kiriri. Atindi kuri nyombe ne. No baletera lituke limo. Abakungwa oba babiri. One day asenari watanga kuraro inera monene. Ono tolega buga bumwaka mengo. Manyore na bana babenyombenge mbali emetwe myomo na anda kemba bwate nibo. Babetereri bamweni ase nyombenge. Ukibona biyo kikyaba bakibose. Ndo yo kikyaba. Mangana litali ko yarabona. Yo sang no mumro gwenyumbeli na yaro jakiri weta na mukai. Kora kwa begrete. Wa begete kura sabi. Bono bindingiri ko era kati apo na buyiko na gotoka na ndegetoka. Bono gotebia gendi kere to gote abana inukira. Ugaka no yumintu. Mintu to ko mwenye buna machike kikusia goteba. Mwede machike kusita limono ranya etani. Aya. Tali mono. Aende no genda kuti. Tali mono. Kutira janjena na kiyo na tebete na. Nkia machika inagoteba. Machika itagoteba tinde kwenyombena. No mwa mutinde giti. Iganye gutagete lingana. Aga jubwa njera nene gintu munta akwane tekera bwate ra gete gusabwate gosoligete. Kindi gugunjukira. Wana mwaka mengo nyanza. Amana ya iga yo gotoroba. Naro bakabona gagusi. Naro. Abagaka mbaro bona iga bagwanjira nabona igumu owaranjira nengabono na nyoro mwana isko yinyomo ngabono mbeke gatiga iga mongo re na mwate bireke gusi. Twagenda muisonde. Tomo kwana lieta. Tukaenda pakasa angenya kunguga hali. Mungu na gateba tuwaita ni numu gake gitambi. Mumro no likiro. Bono ntagite abantu abato bitimu waka. No te gerta bien mwaka. Ekero bate abato bitimu waka mbora pakatoleta abana baliyo. Tubate bya mangana alika muko no bwate nyoko era baigwani no numu gako. Mboro mwako ya gurire twetupe. Agurure twetupe. Eduve. Orangete. Ya kwibishi. Isuti nero. Utalio gotoroba. Kanye bwatire na ina bwatiri ngana ukwana. Igeni ndeiba gabona gambiro renge ngende. Umuntu kamo kireri moja neri mojo. Mekia bazungu bakora deba. Rules and orders must be maintained in every course. Must be maintained in every course. Omogaka mengo nyanja. Chora semi ko lile kamera liao. Chora semi mu usiulenga galia. Yo endrete ko baka ko lile Soko TV. Kumina amangana kamna yega yeke gusi naro amenyatanda ke gusene meche yemenena ale gusene Nairobi. Abanje bari gele mbale to bwate bako lile ko Nairobi. Paka Eldoret. Kerase no nensengi mango lile bari ko wase mitandao. Na kiora nyara ko bako go kwana ase ensene. Umugusio minto. Elieta liko na gokwanu umugusio munganyi. Bato wote banga muta wancha mulinde kikusi geito. Kesa abantu bonsi pi toitana ina abatende abantu bakuru kwa bamansai abantu bakuru kwa bagarama hata abasirisi balinde tamachikabo. Lakini mtu ni tu atikira machika ito naenda alenga maya nyasari wancha tuagenda naro. Machika yali gutugitira buya naende yalenge kurungiya abantu bamanyiki bakora neki botali gukora. Bona abasabire n'abagusi ba mintande esimwabita mutwale lingana lyo kolengereria eruge lyo gukwana. Bona mugaka bengo. Abasaye abange abagosoye nyomo batari kwenda seseni ande mono asogoso seseni iri yoko bekirwo gose kuye kuona abagaka bamenya ngaki bagwende ko bagaiga ngaki bagwende ko menya gaiga naki bagwende ko menya gaiga
Ngenjo kibono na ntumu gusithira nyara gosemania anene mono asoko ene kina abasaya abaiganya mu matara so asenyomo iri gwetanga kurwa se binde bigana mangana gukwenda gososorana na gwetanga kurwa sa mangana yo spitu akwane umusaya obone go tara so asenyomo okurigere tibone go kumekinga mangana ya kerengo ja gosenyomo na bata kumbwata ida na kiera mwete abantu bakuru kwa basacha bagusi ngobwo bwa basaya yo bara abana bake mahene ri bateba ng'isukuru kiaire okwari kuchikuru usangi na baibuli na abana nobwa abana bono bakorwa ng'abana bamocheirwe bone gintu kirintu arosie group enene ere not mugiranga ikoro kumanya gitinge the Council of Elders ntubwate ebintu tuja gwita ase chisukuru bali twara bakwanira nchina achiete Kisii University nkairuka ngati ngoja kunyara bana aba aninge so ngombe manyiti kindi no salia mundu taikorora itanga nikaenda Kisii University nani Kisii ngakyo bware bono nkingo jikokore university nje ntasome the university wana abana baikaransiri bakurigirete tulike gushiyo kukwana nge introduce myself wo introduce boka go kabakura bono ngikukwana na gesalika yo bago take note of that na ende na jete kale na jete Kisii school abana barobweke ene ndi bago tebi kwa abandi barobareti kuyiwa abakeno batari kuyiwa na ndo muntu osome takeiga kisemi ko munjura tiri kya mukanyake muntu osome ise michinke na ruru mupi nakya basongo bago teba little knowledge is very dangerous. Wo manyo bokene ntekete. Bona abuno ngamangana berete. Bona mugusia gote banga. Direta tutakure lakini aliso kunyara no tukuna kubanyo. Kiebono mogaka nengo nyani sana ndo zenga litukolia lero watembere sana kulia mangana yogo toroba. Tukolia ligali yako ba yogo korra murubiri biri tukolia lero ase litukeriga ria yukuri awa toroba ne no kwenge kore na kia mangana itahero litukolia lera yengi yake. Ko kwana kukolia ase kamera ya uki ora kwane ngana ya oyo mwelio ase omugusi na boigo onyara ko bagogo tuerera mashabiki abere atatu onyara ko bakwani ishabiki ndire gango chiri ngebali etali sana aroli wojo tuwake rotarete ote yuri kuru Nairobi go seruiru oliso bere nyansara bo machoge ri etali ria na ria ni ndirigete lakini gutura kwanu mundu ri nyansara igo igure agonde yago jobeke dibikera lituko ria ramisi obekera abana baya barigere na batu pegete buya gatebe pandi ntanga ya ikuru kwa na ogembo matata isani kintu akajitengeire incho sorubugaro ingakini ne chando inje tindo chitata na baba njoyo ndende te mabokuru sabina nyako ndenda butambe pakanyoro murugi konyoro mwana pakankuru kekerecha twale gotenga usorubugaro ai ale kumungu ya sana musikure raini igoyo mintu kunyansara twatebire mbiya mono uyo mintu korokwe Evans Charles asore na gotebire mbiya mono Samuel Ochengusi asore na gotebire mbiya mono ero timbu ati bange asabu igo bara isanire gwikira igo tiganya saba isini tunakororana na sae kirara anje wiki ne ndo tukwana manga Tibono mwaka mengo nyanja soko nda kwa numero binande tukolinde kyo turakora ngena na bo wanje ukora na soko Wanje murigere amuna kwabere ko WSM yakorwa twagachagete bakabonega nkwana twarigere no gotoroba kire kyo gotoroba kware gocha nimaite abose karasta se nyomba yawo wasomira abera atatu ayuara nyara ko bagago gosemia na kyo gwenda ko bago komenya naki omugusi abwenda gukora ebinto bia korwa lituko ria lero asama igaito ni garache ko enda ase amashabiki amange sana itwabetu komira ne wiki engima yanda arachakira amashabiki barabasaya na umira moisonde kurwaria sense moya ikonge bakante ko ikaso murubiri bakubati murubiri we korosho omosayo kurunga ombosto na boigo mosayo ndo kuonchokora onchoke arani kurwaria sense moya ikonge bonse na mashabiki
akwenda kubaga kubwatia omoroberio bw'ekorosho tubwata mashabiki amange sana akwenda kubaga rigereria korwa ensemo ya getari boigona arengo bwangoiga babagante bikingo ikaseti bimba kwani Teresa Moranya Ng'au Irene Kwamboka Jackson Ogembo Nyandago Margaret Bwali Mary Nyakundi Nyakerari Alisi bonse bakorwa enseme korokunga Nyamango boigotingwe barisha bikindeli ko ngusana nabone ngendreta somoroberi ndo chondikira ujumbe akorunga Keva Kereri korwa ensema ya Marindi Sironga boigoniga endreta kubwatia omoroberi oyiga na mashabiki on SPN Soko TV kenda guturikira ji ujumbe botambe kerewa tonyore watu bebinga nendo tobeka somoroberi tietera nyari Stephen Mbonde oigana nde weekend keretora abeka umuga Kamengo Nyanza iri kugendera gukwandira omoroberi omuno yoiga eyane Soko TV obo nabu oboroso bw'omugusi wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani wabokire wanjani tema nainde torole tema nainde torole tema nainde